Цо буго суал: устар муридас хисизе ккани, щиб гӀилла букӀунеб, устар хисулев чиясе щиб нух бугеб? Гьанже гьаб жо буго, гьанжелъигӀанги букӀараб батӀинияб жо буго гьаб кинабго. Щивав чияс гьаб суал букӀине кколеб жо гуро гьаб. Гьадинаб суалал тӀарикъаталъул тӀахьазухъ балагьани, гьадинаб суалалги рукӀунаро. Гьал суалалгицин мекъиги руго, гьаб жо абулел чагӀиги мекъи руго. Щай гурунани, гьаб жо буго батӀинияб жо. Щивав чияс, жинди Аллагьасде унеб нух бокьарав чияс, жиндиго жо битӀараб нухда тӀовитӀулев устар валагьула. Масала, дун гӀелму цӀалулев вукӀана къеле гьани. Дица диго эмен хун хадуб, диго дарс лъолев чиги валагьана, дун асда аскӀоги вукӀана, дица ГӀусман-хӀажияв тӀаса вищана. Гьав цогидас цоги батӀияв тӀаса вищана. Дун вачӀине вачӀун асда дица мун ГӀусман-хӀажиясухъе вилълъине кколайилан абун, дун лъугьунев, яги гъов дихъе вачӀунев, мун гъов цоясухъе вилълъине кколайилан абун. Абулеб жо, щивав чияс жиндиница жанисан тӀаса вищулев чи вукӀуна устар. Дуца гьав хиси, дуца гьав хиси абулел жал, гьел жал гьанжелъигӀан букӀарал жалги гуро, гьанже раккарал, тӀаде раккарал жал руго гьел жал. Гьел жал кидалъан гьанжелъигӀан рукӀарал жал гуро гьел. Щивав чияс жо Аллагьасул нухде, Аллагьалде ине къваригӀарав, загьираб гӀелму цӀализе мугӀалим къваригӀулев гӀадин, жанисан жо битӀараб нухда тӀовитӀулев, ихсаналъулги учитель къваригӀуна, ва учитель жинцаго валагьила щивав чияс. Валагьиларил абулев чияс валагьичӀого йитейла. Дун инаро вас устарасухъеги гьадин вукӀинил абунани, гъовги телев гъодигго. ХӀалица гъов вачунев, хӀалица гьав дуехун вачулев, хӀалица гьав гьанихун вачулев жо букӀунаро. Гьанже дица валагьун вуго, гьав цогиясги валагьун вуго жинди-жиндил нух. Гьанже нилъеца щиб гьабилеб? Дица дуда хӀал гьабун, дус дида хӀал гьабулеб жо букӀунеб жо гуро гьеб. ГьанжелъигӀан букӀараб жо гуро. Гьеб тӀарикъаталъул тӀахьазда гьезиги гьечӀолъул бицун. Нилъеда киназдаго бихьана СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьуяс, ГӀабдулжалил-афандиясе амру гьабулеб бакӀалда абулеб буго: «Дуца ахӀун чиги вачунге, вачӀарав чиги нахъ чӀвагел», – абун. Дуде васият гьабулеб буго. АхӀун чиги вачунге, рукъалда гӀологуниги, варчахъунги витӀуге, киса щив вачӀаравгониги. Гьединго тӀарикъаталъул тӀахьаздаги буго, киса-кибего, ахӀун чиги вачунге, вачӀарав чиги нахъ чӀвагел абун. Гьедин абунги букӀарабу, жакъа нилъеца гӀадамалги ракӀари, хадур лъугьун, дуре рачӀа, гьанире рачӀайилан абиги, гьеб кколечӀищ нилъеца СагӀид-афандияс абураб жоялде данде рахъин? ТӀарикъаталъул машайихзабазги тӀарикъаталъул тӀахьазда бугеб жоялдеги данде рахъинги, гьезухъ гӀенеккунгутӀиги, гьез балъараб гьабунгутӀиги кколечӀищ гьеб? Доб мехалъ нилъер чӀахӀиял муридзабаца жиндир устар щуйдицин бицунеб букӀинчӀо. Доб цо вас дандчӀвана дида, жинди дарс цӀалел абуна, гьанже гӀагар ккараб жо. Дида гъоб дун лъалев вукӀин гуннани, дида лъалев чиги гъов вукӀинчӀо, цо пуланаб тӀарикъалъул тӀехь цӀалейила, ХӀасан-афандиясул тӀехьил абуна гъос дида. Дица гъосие гъоб дарсги байбихьана, гъобги цӀалана, гъоб цӀалулеб заманалъ. Гьанже дир цо интерес кканаха, дица гъосда гьикъана, дур устар щивилан. ТӀоцеб сукъалъги гьикъичӀо, чанго дарсги цӀалун гьикъана. Гъос абуна дида, гӀезегӀан лъайги бугев, бичӀчӀиги бугев, гӀезегӀан бакӀалдаги цӀаларав лебалав вас вуго. Гъос абуна дида, жинда «РимахӀу хӀизбир рахӀимил» абураб тӀехьалда батанила, устар чияда бицунев чи вукӀунарилан. Гьедин хъван бугоха цогидаб тӀарикъалъул тӀахьаздаги. Гьеб жо бугоха устар бицуневги, дир гьадинав вуго, мун дов лъа, мун гьанив лъал абун гьечӀоха гьеб жо, тӀарикъал тӀахьазда гьечӀо гьеб жо. Гьанже нилъеца кин валагьилев? Нилъеца валагьизе кканани, ХӀасан-афандияс «Танбигьу саликиналда» хъван буго гьадинал рагӀаби. Дуда мун витӀараб нухдайищ вугев, мекъайищ вугин, щивав чиясилъал жиндиго битӀараб нух балагьизе кколеб. وأن تزن أعمال وأفعال وأقوال. Дуца борце, ва мун унев чиясул бицунеб жоги, гъосул пишабиги, гъосул хӀалалги, гъосул кинабго жо борце بميزان الشريعة, шаригӀаталъул цӀадирабазда, Къуръаналда, хӀадисалда борце дуца гьев мун унев чияс гьабулебщинаб жо. Гьев чияс Къуръаналдаги хӀадисалдаги рекъон гьеб жо дуца гьес гьабулеб батанани, мун а гьесухъе. Гьес гьабулеб жо Къуръаналдаги хӀадисалдаги данде кколеб батичӀонани, мун лъута эсдаса гъалбацӀалдаса лъутулей гӀадин. ХӀасан афандиясул рагӀаби руго гьел. Амма Аллагьас нилъеда бичӀчӀулечӀунани, бичӀчӀулев гӀалимчиясда гьикъила, нилъецагоги анализ гьабила нилъ тӀоритӀулев устарлъидал, гьав чияс гьабулеб жо данде кколеб бугищ шаргӀалда? Буго. Батанани дур ракӀ цӀала, мун ина. Гьав чияс гьабулеб жо шаригӀаталда данде кколеб гьечӀищ? ГьечӀо. ГьечӀеб батани, инчӀого вукӀина. Гьеб къагӀидалъ букӀунеб жо буго вас, тӀарикъатил абулеб жо, бакъалдаги балеб. Доб дида дол чӀахӀал чагӀаца бицун рагӀараб жо буго, хъвараб бакӀги букӀун батила, дица мекъи бицани, ГӀусман ХӀасис битӀизавила. ХӀасан афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, мажгиталъул букӀнилъ зикраби гьарулев вугев чиясул аскоги ун къватӀив унеб мехалъ тӀаде тӀимугъ бачун буго чӀумал рахчел абун. ГьедигӀанго балъгояб букӀараб жо жакъа къватӀиги бахъун гӀадамаз, щивав чияс гьагъаб жо буго балъгояб жо. ТӀахьаздаги гьедин хъван буго киса-кибего. КъваригӀарав чияс лъалев чиясдаги гьикъила жиндирго нухдасан гъовги ина. Дица гьав хӀалица гъове вачун, гьав чияс дун дове вачун, гьанив вачун, гьел жал рукӀунаро, гьеб жо тӀарикъал тӀахьазда гьечӀеб жо буго. Нилъеда бичӀчӀун букӀине кколеб жо буго. ШаригӀатги, тӀарикъатги, шаригӀаталдаса бахъараб жо тӀарикъат букӀунарелъи. Доб имаму Раббанияс абулеб буго, гьадинаб къагӀидалъ хъвалеб буго гъос: «وإنما الصالح للحجة والتقليد أقوال العلماء من أهل السنة». Нахърилълъинеги, хӀужжаялъе бачинеги бегьулеб жо, нилъ нахърилълъине кколеб жоги, нилъеца хӀужжа бачине кканани, бицине кканани, гӀадамаздеги бицунеб жо, гьеб буго агьлу-суннаталъул гӀалимзабазул рагӀи. «فما وافق أقوالهم», гьел агьлу-суннаталъул гӀалимзабаздехун рекъараб, «من الصوفية», суфия тасаввуфалъул чагӀаз бицараб жо, дов агьлу-суннаталдехун рекъараб бугонани, «يقبل», гьеб къабул гьабула. «وما خالفهم», дов агьлу-суннаталъул гӀалимзабаздехун данде кколареб, элдехун хилиплъи гьабулеб жо тасаввуфалъул бугонани, «لا يقبل», къабул гьабуларо. Ам хъвалев имам Раббанияс. ШаргӀ тӀарикъаталда вугев чияс шаргӀалдаса бахъараб жоги тӀарикъат батӀияб, шаригӀат батӀияб жо гуро. Гьеб кутакалда шаригӀат къан кквечӀонани, гьеб тӀарикъатги букӀунаро. Гьеб кӀиябго цого жоги буго. Гьелъи хӀужжаялъе доб истикъаматил абураб жоялъе хӀужжаялъе бицинехъе мун дица, 1303 абулеб гьижрияб тарихалъул, Жабраил афандияс ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе хъвараб ижазалъул кагъаталда ахирисеб мухъал руго: «والشرط الأهم في وصيتنا». Нилъер гьаб васияталда жаниб бищун аслияб кӀвар бугеб шартӀлъун бугеб жо: «الاستقامة ثم الاستقامة». ШаргӀалъул нух къан кквей буго, «ثم الاستقامة», нахъеги такрар гьабун абулеб буго, Къуръаналъулги хӀадисалъулги нухда, шаргӀалъул нухда витӀун чӀей буго. «وإحياء السنة واتباعه», аварагасул суннат чӀаго гьабиги ва аварагасул суннатал нахъвилълъинги вуго, «واجتناب عن البدعة والمباح الفضول», бидгӀаялдасан рикӀкӀалъиги, тӀокӀаб хӀалалаб жоялдасанги, жив къванив гӀунареб хӀалалаб жоялдасанги рикӀкӀалъиги буго шартӀ. «والله الهادي إلى الوصول», кинабдего тӀоритӀулев чиги БетӀергьан вугилаха абун, гьадинаб условие буго тӀарикъаталъул кагътазда жаниб, щибаб устарасухъе кквараб ижазалъул кагътал жаниб гьадинал условия буго, руго шаргӀ къан кквезе шартӀ букӀин. Гьанже цоги буго Саблакъадас мактубатал хъвараб жо. Жинцаго чияс хисиялъул хӀукмуялда гьадин хъвалев сахӀибул къадияс. Гьанже, إن رأى الطالب رشده عند شيخ آخر. Муридасда жиндил тӀовитӀин бихьанани, цоги устарасухъе ун, жу жиндил тӀовитӀин жиндаго бихьанани, гъо чи вукӀине кколаха, гъобги бихьулев, гъобги лъалев, гъолъул цо дагьаб гӀаги понятие бугев чи, гъосда жиндаго бихьулеб буго, жиндил тӀовитӀиги жу битӀараб нухда вукӀинги, жу Аллагьлъиялъул нухда тӀовитӀизе рес буго, гьав устарасде аскӀо ананилан ракӀалде кколеб буго гъосда жиндаго, дица мун вачо, дуца дун вехерхъун гьадин букӀин кколел ав, гьеб жо гьечӀил абуна, гьанже жинца хисулеб мехалъ. Гъов устарасда аскӀо тӀобитӀиги батана, гъосда аскӀоб Аллагьгун хӀузуралда ракӀги букӀунеб бугунани, жуго гъо бичӀчӀулел чагӀазасан гъобги вугунани, يجوز, бегьула гъоси хисизе. Гьебмехагицин тӀадаб гуро бугеб. Жинцаго يجوز гъос хисизе бегьула, гъов ине бегьула إلى شيخ آخر, цогидав устарасухъе. Гьелдаги буго шартӀ. Кинаб шартӀалдалъун? Дов بشرط عدم ذكر شيخه الأول بالسوء, дов цевесев устарасул квешлъабиги рицун, довги къватӀи чӀвазавун, досде инкаралги гьарун, дов гьадинав-додинавги абун гуро. Гьедин абун бегьуларо. Дуда устарасда аскӀоб вугеб мехалъ гьав чиясухъе анани, дур Аллагьгун хӀузуралда ракӀ букӀинехъин букӀинги бихьулеб буго. Дуда гъоб бакӀалда рушд, мун тӀовитӀиги бихьулеб буго. Гъосулъ цо дагьаб батӀиябги бихьулеб буго, мун гъосда аскӀо инеги бегьула, дуца гъов хисизеги бегьула, тӀадаб бугиланцин абулечӀо, يجوز бегьула. Гъолъиги буго условия, дуца гъов цевесев устарасде инкарги гьабун гуро, гъосде гӀайибалги чӀван гуро, гъосул квешлъалабиги рехсон гуро, гъов гьадинав-додинав абун гуро. Гьединаб къагӀидаялъ жинцаго балагьизеги балагьун хисизе бегьунгутӀи гьечӀо, амма хисулеб мехаги лъеца бицанаха, шаргӀалда борцине кколебги, гъоб кинаб жоги гъолде тӀаде сабала къадас мактубатал хъвараб. Гьаб жоги буго, Аллагьас тавфикъ кьеги хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабизе, гьелда нахъеги рилълъине. Мекъаб мекъаблъунги Аллагьас нилъеда бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъизеги Аллагьас тавфикъ кьеги.